Ravguangc ta daina thuanc ku e. Asei ai rui na tii nimei testimony, atuang testimony hei, ai sa thaumei hu khou ai hei lat ni sa thei chak mak khe, kumna satuan samaloumei nai bam puni, Ravguangc zanc khou kuaklou o. Na ai duina bam sini atuang testimony hei ai meic guayna khou sharing sw cham ni e. Na Ravguangc rui na akhang charin charinmei tandai talou e. Talou rei riangmei tuang healing taloumei hei. Ta kamei ganv khou ai asian swna ai doctor zauc e, doctor zauc pi ganv khou doctor nunc guay rui ni overweight sw tina khwang e twmei saloumei ni nai e, kumna meic sian swna bell phana ni, kumna pu ni tulou kan e, kumna khung kai kan e, dungc kai kan e, sai tu meic rana dingthau si twna ai kum swlou e, kumna bu khat tang khou gay dat twna kahow dat twna ai sw kan e, kumna oja alan namei ta kaniw tuang group guay tuang gay kamei tuang latkaeng namei ta thu kaniw tuang Bible bam gaymei, kaniw tuang message rui na, message rui kingtow pi ganv khou akhang tabui sang sa laatowmei peyna nai kan e, kumna oja alan tuang latkaeng, Ravguangc tuang latkaeng rui na akhang healing phang kan e. Zipmei ganv khou hei ai hei urine bucket hei ai sinsw e. Ana nunc guay ni zip thau changmei hei na ai na urine bucket ganv kan the twna ai gut dat pi ganv khou hei urine bucket khou hei phuammei nai bam khwan e, na lam, taw, pei, mu thin thinmei kalau kalau na kamei, ki, aniu tuang taw bangmei ni na ma kabuay kaza kaza hei nai bam khwan e. Kumna ai hei mei tuang, mei hei taw the twmei tu kumna thay tuang cho tw tu thu, ta kamei ganv khou aganv hei taw kasimei, kasi kaimei twmei hei, aganv khou na, aganv taw nai bi zaeng khou kamei urine bucket khou kailou kamei ta, mei ta ai khou rui thaylou ka tuang e, kumna urine bucket khou phuammei nai bammei ta ai hei kathei na thu pat laki, atuang urine ta zang zangna ai ri ganv, ganv e, ganvna mei tuang taw kabuay ta ai sinzau the, sinzau tiki tan kre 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 na kabuay kei tow e, katina ni na mak khe. Ai asaipi nunc guay ta ni ai share sw e, kumna oja tuang latkaeng tw rui na akhang laatow hak kamei, akhang laatow kamei latkaeng nai e, kummei pinai ta akhang feel swlou kamei ni akhat nailou kan e. Kumna Ravguangc rui na mei tuang zingbangc hei akhang charinmei tandai talou e twmei ta ai kum salou pi ganv khou asaipi nunc guay rui ni, nang rui na lwmmei paan khou rui na Ravguangc rui na charinmei tandai talou pi za ti the twmei ta kaniw ni kum salou e, kumna ai hei Ravguangc ta ni thuanc ku e, kumna thowkumhmei kai thu taw naina, na operation swna, nang ni ryanra sina bam gay de tiki Ravguangc rui na akhang charin charinmei tandai talou e, kumna mei tang khou rui na ai hei kaganv kasa bam da ni ke kum gari khou, gari ta rey reyna kham bam tuang de, mi ai rui na kabam zi thay howlou mana kumna akhu but hei dinglou kan e, dinglouna akai hapta khat daw hei ai hei dungc kai ni dungc kai gay mak khe, khim khimna kumna meic khang free sw chang mak khe, kumna oja alan rui na sa e, kumna nangniw rana si, nangniw rana kalum pi ganv khou nangniw tuang ravsuai ta Ravguangc ta tigut tan tanna, nangniw baanc khou Ravguangc rui ni healing talou du khang, nangniw rana si healing ta no, healing kalum lana nangniw rana si sumei twn khou nangniw tuang sumei bam guayna khou kathop lana nangniw healing ta no twna saloumei ni nai e, kumna meic khang ni laatow e. Ai khou mei tuang ning pat lana ai kalummei ganv khou, ai lak thuan san kalummei ganv khou ai kalum the, kumna Ravguangc nang rui healing talou o twna ai thay mak bam sina ai kum kalum e, kalumna bam bi ganv kha mei khou ni zang kha zang nai ha amu sui suina ai bam bammei ganv khou ning parap le hei ke na ning parapna o akhu but hei gay ding thi ni twmei ta thay mak dak dana Ravguangc hei ni healing talou e, kumna mei rui second mei the, kumna khamliangmei swna taw rui na ntumei tuang problem sa hang the, ana ai meic zak mana sa pi ganv khou hei aniu ntumei tuang period gangmei ganv khou hei akhang ryanra si e, kumna bung sw thau kan e sai tu ta akhang ha khang ngam lak nimei tuang mei bung lam sw sw rap rap e, kumna kum sw pi ganv khou ai hei pu tu rap rap the, pu tulou e sai tu akhang zu zumei ni nai e, kumna ai kaganv kasa hei pu sinswlou the, kumna mei khang ni ai meic zak khang thay mana oja alan khou nu ti ai prayer request sw the, kumna ai personal swna ni oja alan ti hei voice message swna ni ai thalou the, thalou pi ganv kaniw rui na lungning gutna kaniw tuang kung kamei ravsuai ta kaniw rui na huayneyloumei paan khou rui na Ravguangc rui na kasulou e na mei khang ni ai hei ataw phou hei abung swlangmei twmei ni na ai nai dat mak khe, kumna Ravguangc ta daina thuanc ku e, kumna mei tuang 2024 ha khang hei Ravguangc rui na Charyn charynmei tandai zu talou e kumna ai hei. Ravguangc ruina akhang taloumei hei, ai hei rey rey bam khang na mak ding e kumna. Ravguangc ta thuanc kuna ai hei, ai rui laatowmei kumna meic guayna khang ni, Ravguangc rui charynmei tandai zu talou puni de twmei ta ai lwm gay e kumna. Ai rui laatowmei kumna meic guayna khang ni, mei tuang Bethel family khou na ra mana, atuang testimony ha, kingtowmei guay khang ta laatowmei sw kan di o twmei ta sa rou ni e kumna. Ai hei, ataw hei, atuang thyroid khang ai agangling hei kabut nai e kumna. Ai huayney bam tuang e mei khang ni kumna. Ai suaimei na gay dat puni de kumna. Thyroid khang ni pu hei tu bam e kumna ai, healing ai ni lam thay mak bam si ai ni ara ni si kalum lana, healing baan swlou o, atuang baan hei healing baan swlou o twna ai kathop lana huayney nimei thau ding e twna ai hei kumna chada bam e ai kan, ai suaimei na, mei tuang thyroid hei suaimei na Ravguangc ruina akhang charynmei tandai talou dat puni de twmei ta akhou lwm gaymei nai e. Oja nunc guay ta ni thuanc ku e kumna, kaniw tuang kung kamei ravsuai azu ruina akhang apanty khou charyn charynmei tandai talou the kumna. Kaniw tuang panty khou ni Ravguangc ruina charyn charynmei tandai ta talou o twmei ta ai sa rou ni e. Kumna, lat hei sa thay mpui zaeng khou ruina, tabui sang thu sazin saza, kumna, tabui sang thu gangtangmei ni peyna nai khang the, sa nimei lat tu thu peyna sa ni e tiki, sa thay mpui zaeng khou ruina, mei tuang Ravguangc ruina akhang charynmei tandai taloumei khang ta thuanc ku the twmei tuang latna salouna luaimei sw ni the.